Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban Saritori 5, 7 hari bulan 7, begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Pengawa Bank Dunya ti netapka Sarawak menua ti besai penatai pemisi nyangayan ke ekonomi menua tu ba pelasar ti betul. Premier Sarawak dan Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ekonomi Sarawak diperati majak mansang nya hasil industri besai baka dagang temuai, bertanam betupi enggau mayuh macam ekonomi baru. Ia madah enggau polisi ti betul serta setipak enggau peminta kemaya hari tu pemansang menua di Adam majak mansang dalam tempoh 3 tahun lagi udah semua prasarana ekonomi tembuk digaga. Tu nyengkaum pemansang infrastruktur baka kuasa karan enggau air bersih. Dan yang penting ialah konektiviti kita infrastruktur, bekalan air, bekalan elektrik yang sekarang sedang kita laksana dengan giat. Bermakna pada tahun 25-26 apabila siap infrastruktur, rakyat akan dapat menggunakan talent untuk mengangkatkan lagi pendapatan mereka masing-masing mengikut keupayaan mereka. Datuk Patinggi Abang Johari maksud ke jaku tu udah pengawak berjadi ke Masjid Al-Malik di Uni Garden, Kota Samarahan. Ia dipinta ngenang pengawak Bank Dunia ti netap ke Sarawak menua ti besai penatai pemisi bedau lama kuda. Ia sebedau tu bisi ngau lebih 400 ikut jemaah bersembiang solat Jumaat ba masjid barunya. Masjid ke bungkus 2.7 juta ringgit tu berengkah digagak ba tahun 2020 ba tanah bulih 0.2 hektar serta ulih alai 564 ikut jemaah. Berbangunnya Menteri Pemansang Orang Induk Ruang Bilik Enggau Raban Bangsa Datuk Seri Nancy Shukri temegah hati enggau pengawak Bank Dunia ti netap ke Sarawak nyadi menua ti besai penatai pemisi. Berjakuk ba sebengkah penerang, ia madah ke pemujurnya mandang ke hasil dari pengawak ti dipejalai ke rakyat Sarawak. Ia madah ke Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg, udah berbenar ngangkat ke ekonomi menua, ianya ari tinggal masuk ekonomi baru hasil ari pengeraja asal di Sarawak. Datuk Sri Nancy kemegaknya di Kaban Parlimen Sentubung madah ke Siti Ari Batang Kebuah pemujurnya dijapai, ianya hasil ari politik menua ti tegap ngujung ke orang ari menua tu, menua luar enggau antara bangsa, ngemun pengharap hati ti tinggi meranak ke pukuk di menua tu. Kelimpah harinya Sarawak mega udah dipilih alai ngatur mayuh macam program antarabangsa ke alai nya ngayan ke pengharap hati enggau pengerindu orang ukai semina ari Semenanjung Malaysia temega ari serata dunya. Kemarin pakar ekonomi utama Bank Dunia Apurva Sanghi buat Twitter madah ke Sarawak dia tu jadi sebuah menua ti besai penatai pemisi belalau ke penatai pemisi kasar per kapita lebih ari ambang penatai pemisi pemadu tinggi ianya 13,205,000 dolar Amerika. Bau diadang dekat jadi pelasar ti maju dalam tempoh 10 tahun lagi. Sampai Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Henry Harry Jinep madah ngau servis perintah serta jalan alun ke majak mana yang bisa benar pengarap pasarnya uliah mata mayuh agi temuai datai. Tumega disukung ngau pengawat tinumbuh ke upis pelilih bau ke baru dikenal nentu ke servis perintah di pejalai ngau manah lagi. Apabila sudah Pan Borneo dah 100% siap, now definitely ramai pengusaha ataupun investor memohon untuk buat perumahan, development dan sebagainya sepanjang Pan Borneo from Batu Kawah to Bau. That we also solve a lot. Peningkatan penduduk akan ketara. Upis pelilih ke baru tu digagak ngena ungkus manggai 4.6 juta ringgit lalu dekat berjalan ke servis ngagai lebih 72,000 ikut rakyat bak kandang menuanya. Datuk Henry maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita udah tinggal mata pengawak nyerah ke kompleks Upis Pelilih Bau hari Upis Kerja Raya di Bau. Ketegal peminta ngoguna barenggat kedua projek tu perintah megak dekat nyedia ke setengah juta ringgit kena ngagak lift bak kompleks dikena ngemudah ke raban orang ti timpang pendiau ngau orang ke udah tuai umur ti dekat ngelawak upisnya. Lalu upis pelilih bau ke lama dekat nyadi klinik indai ngau anak. Pemansang Bandaraya Kuching nyadi ke contoh ngagai Kota Pontianak kelebih lagi bab perkara dagang temuai bak Sungai Kapuas. Wali Kota Pontianak Bapa Insinyur Edi Rusdi Kamtono madah tu kelebih lagi bab pemansang waterfront Kuching ti nyadi palan alai narit ati temuai raun ke Kuching. Iya madah pemansang dua piak Sungai Kapuas di Kota Pontianak tu mungkur pengawa ngaga waterfront ti bulih 5 kilometer sereta diadang tembu ba taun 2025 ila. Jadi waterfront Pontianak ya Pontianak gitu. Kita kita kalaupun lihat seperti waterfront Kuching, mungkin waterfront di negara-negara lain itu hanya sebagai literasi kita untuk berkaitan dengan kualitasnya saja. Tapi kalau konsepnya tetap kita usahakan tidak menghilangkan kearifan lokal. Iya mansut ke jaku tu lebuh ti nyambut penatai 15 iku raban pengerembai berita ti ngari ke mayuh bengkah agensi ari Sarawak ba opis iya di Kota Pontianak, Indonesia. Berbangunya Konsul Malaysia di Pontianak Azizul Zakri Abdul Rahim bisi nerang ke pasal langgur kena nyungkap pemansang sektor dagang temuai ti nguntung kedua bengkah bandaraya tu. Kami Konsulat Malaysia untuk mempromosikan produk-produk pelancongan yang ada di Sarawak. Pada masa yang sama juga pemerintah kita di Sarawak juga memfasilitasi produk-produk pelancongan yang ada di sini. Jadi itu kerjasama baik yang kita garap selama ini di bawah kedua-dua buah negara, kedua-dua buah negara. Penemuai 4 hari ke Pontianak, Indonesia kena 5 ngagai 8 hari bulan 7 tahun 2023 tu disukung Perintah Sarawak ngau Konsulat Jeneral Republik Indonesia di Kuching. Penemuai tu betuai ke Gerempung Wartawan Persekutuan Sarawak FSJA ngau tuju kena ngerapit ke kaul ngau Gerempung Wartawan Indonesia PWI Kalimantan Barat. Media Sarawak dekat bergempung dengan media di Kalimantan Indonesia ngangkat ke kualiti nulis ngau ngenatai ke penerang di menua tu. Presiden Gerempung Wartawan Persekutuan Sarawak FSJA Andy Jong Wan Jun madah perkaranya mungkur tiga batang pengawak ke dikerja ke lebih lagi ngelaku ke ekonomi Sarawak di Indonesia. Dengan ini kita membolehkan bersama-sama membantu negara kita untuk mempromosikan ekonomi di antara negara masing-masing. Ba sektor dagang temuai yang madah ke Sarawak bisik mayuh palan ti narit ati temuai baka Taman Negara Mulu, Taman Negara Niah, Jematan Darul Hana ngau ia kebukai. Perkara kesama megat di pekunsi Presiden Gerempung Wartawan Indonesia PWI Kalimantan Barat Gusti Yusri. Kita juga akan tukar menukar informasi dari kedua belah pihak yang tujuannya untuk membangun citra positif kedua wilayah baik dari di Sarawak maupun dari pihak Kalimantan Barat. Ia madah dua agensi media tu dekat bertukar penerang kena ngada ke imej positif di Sarawak ngau Kalimantan Barat serta numbuh ke kaul ari ti ngatur aktiviti kewartawanan. Kerjasama tu ditanggam hasil ari sempekat pemerti ati MOU antara FSJA ngau PWI ti dikemata Governor Kalimantan Barat Bapa Haji Sutar Midji ba upis ia di Pontianak. MOU tu sebagi hari tujuh penemuai sambil gawak raban media Sarawak ke Pontianak Indonesia kena hari 3 tu tadi nyentuk ke pegila. Polis Marine Wilayah 5 Sarawak ngerampas 7 juta batang insap mayuh macam bangsa ti dipelabak nadai cukai berga 7.83 juta ringgit kena hari 3 tu tadi. Barang yang dirampas lebuh meresa sebuah lori kargo beroperasi kontraban di Pejalai, Ngimai Jalai Kuala Baram Bypass Miri, urung pukul 9.40 minit malam. Komisioner Polis Sarawak Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri bak sebengkah penerang madah ke tiga ikut lelaki peranak menua ke berumur antara 30 hingga 40 tahun megak ditangkap. Semua barang ke dirampas ngau tiga ikut lelaki ke ditangkap dibaik ngagai induk upis polis Pelilih Miri ngambil di Pansia. Kes tu dekat dipansik ni ke Seksyen 135(1)D Akta Kastam 1967. Raban Penyaga Pengelikun Orang Periman APM Sarawak merambu dekat nyedia ke servis nyelamat bak tebing Tasik Besai menua tu agi pengawak hari nombor hari pengawak numbuh keraban penyelamat tebing Tasik. Sapit Direktur APM Sarawak Lieutenant Kolonel Pertahanan Awam Raja Muhammad Al-Hakim Raja Jafar Elias Raja Yaakob pada ke servis tu berguna benar kena nyedia ke bantu penusah ti dekat dipejalai ke ngau cara berenggat di serata Sarawak. Jam kediatu servis Raban Penyelamat Tebian Tasik APM udah ditumbuh bak Pantai Damai Kuching, Pantai Luak Esplanade Miri ngau Pantai Teluk Melano ti baru ditumbuh tahun tu. Kita juga bercita-cita untuk memenubuhkan tim lifeguard ataupun penyelamat pantai di kawasan Pantai Belawai dan juga di kawasan Bintulu, Tanjung Batu. Kerana lokasi-lokasi tersebut pun kita lihat walaupun tempat tersebut bukan kawasan. pantai umum, tapi ada kes-kes kelemasan berada di situ. So ada keperluan untuk kita menubuhkan pasukan untuk menyelamat di pantai lah. Dan insyaAllah kita punya harapan pantai-pantai utama di Sarawak kita akan cover lah. Tapi kita mula dengan perlahan-perlahan lah. Kena nubuh keraban tu yang madah keraban APM diberi latihan nyemerai ngau bantu baik kelimpah hari masuk pekin nyelamat kena ngangkat ke pengelandik ngau penau. Raja Muhammad Mansud ke Jakutu ba pengawal ala nyerah ke Menira Sarawak ngagai kontijen APM Sarawak ti dekat ngau masuk Civil Defence Lifeguard Challenge peringkat kebangsaan ke diatur ba Port Dickson Negeri Sembilan berengkah hari Sarito nyentuk ke 10 hari bulan 7 tu. Meniranya diserahkan ngagai pengurusan pasukan Kapten Pertahanan Awam Madihi Habib ti tuai ngagai 20 ikut raban APM Sarawak ti dekat masuk tujuh bangsa pekit nyengkau Beach Sprint Relay, Beach Flag, Run Swim Run, Surf Boat Relay, Rescue Tube Race, Rigid Inflatable Boat Race ngau Ocean Endurance. Civil Defence Lifeguard Challenge peringkat kebangsaan tu ti kedua kali diatur lalu keterubah ia diatur pada tahun 2019 di Langkawi ke alai menua Sarawak nyadi champion mayanya. Program Friendship Bridge 5 km Fun Run ti diatur pengelama 2 hari belabuh hari saritu megak bising atur mayuh macam aktiviti. Penyelaras program Hafizun Kintai Madah tuju ngatur program tu ianya kena ngaul ngau ngerapit ke kaul kerjasama antara Upis Imigresen bagi menua Limbang ngau orang di Limbang kelimpah hari kena ngangkat ke pemanah penghidup tiba pengerai. Untuk pengisian dalam 2 hari ini terdapat pelbagai program yang dianjurkan sama ada daripada immigration sendiri ataupun daripada KRT, iaitu pertandingan mewarna, pertandingan dart, pertandingan daripada masak-memasak daripada KRT sendiri lah. Selain daripada itu terdapat pameran yang dianjurkan oleh pelbagai agensi yang terlibat sama ada daripada kerajaan ataupun swasta. Program tu diatur Upis Immigration bagi Menua Limbang nak saup Upis Menteri Nembiak Lumbak Ngau Main Limbang ngau Upis Residen bagi Menua Limbang kelimpari dibantu kawasan rukun tetangga. Ia maksud kerja kutuk ngagai pengarang berita maya program Friendship Bridge 5 km Fun Run Bak Dewan Serbaguna Kampung Pahlawan Limbang. Hafizun ngarap ke program kebangsa tu uliah diatur dudia rila serta nerima sambut ke cukup mana hari orang di Limbang. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita kelemai tu. Nyadi ngotok ku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.